Bugün süper bir makarna tarifim var. İtalyanlar kafayı yiyecek. Hadi gel beraber yapalım. Uzun bir zaman oldu. Mutfakta beraber yemek pişirmiyorduk. Hem ben özledim hem siz özlediniz. Instagram'dan da yazıyorsunuz zaten. Bugün çok özel bir makarna tarifiyle yeniden karşınızdayım. İtalyanlar ne yapma dedilerse bu episodda yapacağız. Zeytinyağına sarımsak mı konulmaz? Basacağız sarımsağı. Domatesin içine hamsi mi konulmaz? Basacağım hamsiyi. Bu tarifin en önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Minimum malzeme, maksimum lezzet. Aradığımız bugün bu. Hemen malzemelerimi hızlıca sizlere tanıtayım. Çok fazla malzemem yok. Az malzemeyle çok yüksek kalitede bir makarna yapmaya çalışacağız. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Zeytinyağımız var, yarım su bardağı. Pul biberimiz var. Caper'ımız var. Türkçesini bilmiyorum. Bu tarifin starlarından hamsi konservesi. Mutlaka Türkiye'de bir yerlerde vardır. Kesinlikle evinizi, arabanızı, işinizi, saatinizi, motosikletinizi, skuterınızı satın. Bir tane alın. Mutlaka bu pastada olması gereken malzemelerden bir tanesi. Çok az bir sarımsağım var. Yarım kilo sarımsak neredeyse. Ve siyah zeytinim var arkadaşlar. Bu da San Marzano usulü domatesimiz var. Soyulmuş domatesimiz. Abi Türkiye'de San Marzano yok. Babaannende güzel domates konservesi yok mu kardeşim? Git iki kavanoz al. Onu da kullanırsın. Annende var. Babaannende var. Cayır cayır. Bizim elimizde, bizim babaannemiz burada olmadığı için mecbur gidip marketten aldık sizler için. Ve de cecco ve pastamız var burada. Ben linguine tercih ettim. Genellikle linguine tarzında yapılıyor. Sen spagettide de yapabilirsin. Burgu makarnayla da yapıyorsun. Flüt makarnayla da yap. Neyle istiyorsan onunla yap. Kafana göre. Bugün olayımız bu kadar. Öyle bir egzantrik teknik yok. Yana yatırayım, oradan kaldırayım, efendime söyleyeyim, dolaba alayım, 3 gün bekleteyim gibi bir şey yok. Hemen yarım saatte boom diye makarnayı patlatacağız. Bizim kanalı yeni takip eden takipçiler için de hemen bahsedelim. Biz bir yemek pişirme kanalı değiliz arkadaşlar. Yemek pişiriyoruz, makara yapıyoruz, goy goy yapıyoruz, İtalyanlara sallıyoruz. Kafamıza ne gelirse onu yapıyoruz. Bizim yemekten daha çok sohbet üzerine olan bir kanal. Her bölüm başımıza ne geleceği bilmiyoruz arkadaşlar. Bazen mikrofon düşüyor, ses gidiyor. Bazen görüntü gidiyor. Bazen ses kayıt almayı unutuyoruz. Yağmur yağıyor, bölümün yarısını çekmeyi unutuyoruz. Bizim bölüm bu şekilde. Biz bir şekilde başlıyoruz. Biterse sonumuz hayrola. Hadi sizleri de çok bekletmeden hemen makarnaya başlayalım. Ocağımın altını açıyorum. Zeytinyağımı yapıştırıyorum hemen. Zeytinyağı ısınmaya başlıyor. Evet, zeytinyağımız ısındı. Hemen capers'ları çakıyorum. Capers'lar kızarmaya başlıyor. Bunun Türkçesini bilmiyorum ne olduğunu ama onu Google'dan bakarsınız. Yaklaşık bir 2-3 dakika capers'ları kızartıyorum arkadaşlar. Sesi zaten duyabiliyorsunuz şu anda. Dikkat edin. İçinde su olduğu için patlıyor. Capers'larımız çıtır çıtır olduğu gibi sarımsağı ve pul biberi basıyorum. Şu anda öyle bir kokuyor ki arkadaşlar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Böyle kaşık kaşık içesim var. 1-2-3 dakikada sarımsak ve pul biberle beraber karıştırıyoruz arkadaşlar. Sarımsaklarımız da kızardı. Hemen hamsiyi ekliyoruz. Hamsi konservemizi de yaklaşık bir dakika falan en fazla. 2 somon ekmek yersin bunun suyuna banıp, yemin ediyorum. Zeytinleri de yapıştırıyoruz hemen. Sakin gençler, sakin. Zeytini de ekledik. Hemen domateslerimi ekliyorum. Ufaktan bir kaynatıyoruz. Bu arada hemen pasta suyumu da ısıtayım. İçerisine Çanakkale Boğazı kadar tuz olması lazım arkadaşlar. Pasta suyunuz tuzlu olacak. Sosumuz kaynarken pasta suyumu da hazırlıyorum. Ondan sonra sosa basacağız. Bu kadar. Ondan sonra tadına bakacağız. Bu domatesler biraz ısınınca onları da böyle ezersiniz. Babaannenizin domatesini kullanırsanız zaten onlar ezilmiş şekildedir. Buna ihtiyacınız yok. Yaklaşık bir 20 dakika, 25 dakika falan sosu güzel kaynatırsınız. Bütün malzemeler içine geçsin. Bu sos yağ ve tuz oranı olarak çok yüksek bir pasta arkadaşlar. Biraz yağlı gözükebilir, biraz tuzlu gözükebilir. Ama pastayı bastığınız zaman içine mükemmel kalitede bir pasta oluyor arkadaşlar. Yani içerisindeki hamsiden ve zeytinden gelen tuzdan kaynaklı olarak mükemmel bir umami var arkadaşlar. Sanki içerisine böyle 1,5 kilo et koymuşsunuz gibi muhteşem bir tadı var. Bana inanıyorsanız, damak tadıma güveniyorsanız bunu mutlaka ve mutlaka deneyin arkadaşlar. Domates sosu kaynıyor bir yandan. Bunun hatta ben üstünü kapatayım ya direkt şöyle. Çok ses yapıyor. Hayatımı kurtaran aletlerden bir tanesi arkadaşlar. Timer, zamanlayıcı. Bütün işimi gücümü bununla yapıyorum abi. Çünkü pastayı tam 9 dakika kaynatacağım. Onu buradan ayarlıyorum. Ona göre gidiyorum. Yani dakikası biraz fazla olduğu zaman çok pişiyor, hamur oluyor falan. En çok kullandığım aletlerden bir tanesi mutfakta bu. Bu arada arkadaşlar İtalyanları çıldırtacağımıza söz verdiğimiz için normalde İtalyanlar bununla beraber İtalyan şarabı içiyorlar arkadaşlar. Tabii ki biz ne yapıyoruz? Kesinlikle İtalyan şarabı içmiyoruz. İspanya'ya gideceğiz. Güzel bir Rioja içeceğiz bu akşam. Vintage olarak 2017 rezerva. Aslında bununla beraber Müzel'den güzel bir Riesling. Güzel olurdu aslında bu şarapla beraber ama şimdi Riesling sezonu çok yüksek olmadığı için adam Riesling dedi yalan Netflix şovunda. Müzel neresi aga? Riesling kim abi? Marangoz mu, tezgahtar mı? Kim abi bu herif? Neyse, şef olmuş Allah'tan. Bu güzel bir şarap. İspanya'dan. Aynen Rioja stilinde. Bakalım bu akşam bunu bu şarapla beraber ben deneyeceğim. Güzel olur ya. Vintage olarak da 2017 şarabı. Güzel. Zamanı da geldi. Hatta onu ben şimdi açayım bir havalansın. Bak görüyorsun bir yandan şeften hemen sommelier kimliğine büründük. Riesling dedi herif ya.
Bunu o zaman Roja şarabı içeceğiz bugün. Roja ne lan? Ya bu İspanyollar bu mantar işinde hiç para harcamıyorlar. En boktan mantarı kullanmışlar bak. Yemin ediyorum kitap ayırıcı gibi. Orada beklesin. Havalansın, hava alsın, gezsin, dolaşsın biraz. Bu arada bugün yaptığımız pastanın tabii ki de bir ismi var. Buna İtalyanlar puttanesca diyorlar. Tabii ki ben size bunun ne anlama geldiğini söylemeyeceğim. Google'dan gidin bakın. Bu kanalda telaffuz edemeyeceğimiz bir kelimelerden bir tanesi. Benim en büyük problemim olduğu milletlerden bir tanesi İtalyanlar arkadaşlar. Kafayı taktım ben bu heriflere. Ben Roma'ya gittim abi. Hayatımda yediğim en kötü yemekleri yedim. Ve bu İtalyanların yok ona tuz konmaz, yok sarımsakla soğan aynı şeyde pişmez, zeytinyağı bunda olmaz, o şarap bununla içilmez, bu latte bu saatten sonra içilmez. Oğlum biz salın lan milleti. Dedi ki herif Şoğlu, buna dedi hamsi girmez dedi puttanesca'ya. Koydum ben, ne yapacaksın? Evden mi aldıracaksın hacı? Ne yapacaksın? Geleceksin arabanın lastiklerini mi patlatacaksın? Gel patlat. Ve İtalyanlar ne kadar sinir oluyorsa bir şeye ben o kadar fazla basıyorum. Diyor ki mesela yapıyoruz bu puttanesca'yı diyor. Bu puttanesca ile diyor bir Chianti muhteşem olur. Chianti güzel mi olur? O zaman Chianti içmeyelim kanka. Güzel bir Rioja içelim. Neden? Çünkü İtalyanlara tilt oluyorum abi. Onunla o olmaz, ona bu konmaz. Parmesan peyniri dünyanın en iyi peyniri. En iyi şarabı biz yapıyoruz. En iyi pizzayı biz yapıyoruz. En iyi unu biz yapıyoruz. En iyi tatlı bizim tatlı. Tiramisu yıkılıyor. Oğlum bir bok yaptığınız yok lan. Sizin yemeklerinizde tuz karabiber yok lan. Bir tuz karabiber atın yemeklerinize önce. Ondan sonra tartışalım bu konuyu. Gelecek yine bizim Grumos fanları diyecekler ki sen ne anlarsın lan yemekten. Bizim yemekten anladığımız falan yok kanka. Biz sadece yiyoruz. Ama ben sana samimi olarak söyleyeyim. Bak bakıyorum herife. Son 5 yılın en iyi pizzacısı seçilmiş derli. Gidiyoruz. Bu ne lan? Babaannemin yaptığı pizza daha güzel lan. En azından tuz karabiber var. Adam yapıyor şimdi pizzayı kanka. Bu diyor işte diyor Napoli usulünde bir pizza diyor. Buna sadece domates girer diyor. Buna diyor tuz atamazsın. Tuz atamaz mıyız kanka? Senin pizzana. Al. Al sana tuz. Ne yapacaksın? Bir şey de yapamazsın. Cayır cayır. Fransızlar mesela abi. Bu yemek işini herifler çözmüşler. Canavar gibi yemek yapıyorlar. Heriflerin atarı var, gideri var, bilmem nesi var. Yemekleri güzel. Ama böyle onunla onu içmişsin, bununla bunu içmişsin. Takılmıyor adamlar. Şu dünyada bu yemek ve kuralcılığa en çok takılan insanlardan bir tanesi İtalyanlar. Instagram'a ne zaman girsem işte İtalya'ya gittiğinizde bunu yapmayın. İtalya'ya gittiğinizde bunu yapmayın. Oğlum senin ülkene geliyorum. Ben istiyorsam o cappuccino'nun içine zeytinyağı da dökerim. Ona pastaya ketçap da dökerim. Nasıl istiyorsam kafama göre yerim. Geliyorsun abi Türkiye'ye. Tamam. Kafana göre takılıyorsun. İstediğin gibi yemeğini yiyorsun. Sen geliyorsun mesela Türkiye'ye. Lahmacun üstüne diyorsun ki ben parmesan koyacağım. Biz bir şey demiyoruz abi. Geliyorsun parmesan koyuyorsun bizim lahmacunun pidenin üstüne. Biz sesimizi çıkartmıyoruz. Biz gidiyoruz öyle. Hold on. Kanka sal ya. Herifleri bir salın abi. Bizi bir salın. Haftalık atarlığımız bittiğine göre hemen makarnalarımızı yapıştıralım. Pişirme süresi 12 dakika diyor. Al dente isterseniz 10 dakika. Ben al dente pişireceğim. Çünkü birkaç dakikada sosun içinde pişeceği için. Bunu hemen 10 dakikaya alıyorum abi. Linguini. Bas. Pastanın anasını ağlattık. Şunu bir tavaya koyamadık oğlum ya. Siz ne yapıyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz hacı abi? Dünya üzerinde en çok araç gereç kullanan varsa mutfakta büyük ihtimal ben rekorlar kitabına girerim arkadaşlar. Bunu almışım, ondan sonra bunu almışım, onu almışım, bunu almışım. Şey yapıyorum ya şu anda arkadaşlar. Makarnaların hepsi içine girsin de hepsi güzel bir şekilde haşlansın diye uğraşıyorum. Tek amacım o şu anda. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar ne yemek yapıyorsanız yapın. Ufaktan bir tadına bakın her zaman. Bomba. Bak 10 üzerinden 10 verebileceğim soslardan bir tanesi. Damağın her notasına bir dokunuyor arkadaşlar. Tuzu var, umamisi var, tatlısı var, ekşisi var, tuzlusu var. Her şey var. Bu sosta her şey var. Niye bağırıyorsun? Heyecanlandım bir anda. Ben buna çok az bir karabiber atsam İtalyanlar kızar mı acaba? Kızarlar mı? O zaman atalım kanka. O zaman atalım. Bir karabiber istiyor be. Bu bir karabiber istiyor acı. Ama acı çok iyi ya. O kadar dengeli bir acısı var ki. Bu arada ben Amerika'da kullanılan Red Crush Pepper yani kırmızı pul biberlerden aldım. Yani sizde Adana varsa biraz daha az kullanın arkadaşlar. Yakar. Yanarsınız. Bir de çünkü bu 15-20 dakika falan kaynıyor ya. Acıyı verir bütün sosa. Patates olursunuz. Tadına bakıyorum abi. Çık git lan. Çık git lan buradan. O arada bunlar olurken Roja. Bak göstereyim size. Bunun doğru telaffuzu arkadaşlar Roja. Roja şarabı. Oğlum bak 20 yıllık kariyerimiz var. Beni bir videoda bitirmeyin. Şaka yapıyorum tabii ki de. Rioja. Bu bir 2017 Rioja bu arada arkadaşlar. Ben sadece Netflix'teki şovla dalga geçiyorum. Ama yine her ne kadar Müzel'den bir Riesling tarzında bir şey olmasa da
Ve çok pahalı bir şarap değil arkadaşlar. Bir de şey yapmanıza hani çok fazla bu tarz şarap olaylarına abartmanıza gerek yok. Şarap Amerika'da pahalı bir şey değil. O yüzden her zaman alıp içebileceğiniz bir ürün. Çok fazla fiyat olaylarına takılmayın bu konuda. Ufaktan bir bakalım. Hala biraz açılması gerekiyor şarabın. Biraz zamana ihtiyacı var. Biraz eski bir şarap. 7 yıllık bir şarap. O yüzden biraz havalanması gerekiyor. Ama bizim için havalanma bir sorun mu? Tabii ki de değil. Bu arada arkadaşlar şarabın havalanmasını hızlandırmak istiyorsanız blender'a atıp bir iki dakika falan blender'da çekebilirsiniz. Bunu da söylediğim için bu sommelierler falan benim içinden geçebilir. Ama çalışan bir teknik. Hatun geliyordur. Bir 30-35 dakikan vardır. Hemen dikendir'i alamazsın. Bir karafa koyamazsın. Şarabı açamazsın. Koy kanka blender'a. Bir dakika. Al sana Grand Cru Classé. Hemen bir tadına bakalım. Kanka şarap güzel bir şarap. Güzel hafif bir şarap. Direkt bu puttanesco sosta zeytin ve hamsi ile direkt eşleşecek kanka. Umami kesinlikle bu şarabı uçuracak. Çok bomba bir şarap. Hani böyle bundan daha iyi bir şarap içmediğim bir şarap değil. Güzel bir şarap ama bu akşamın şartlarında sofra şarabı dediğimiz yemeğe eşlik edecek güzel tarzlarda bana İspanya'yı hatırlatan şaraplardan bir tanesi. Bu benim çakma şarap tadımcılarını izlemeyen varsa anlatıyorum bölümünde izlesinler mutlaka. Benim o İspanya şarabı ile Arjantin şarabı arasındaki farkı anlayamayan misafir abilerim, ablalarım onları mutlaka izleyin. Güzel bölüm ya. Ben daha iyi bölümler çekeceğiz. Zamanımız oldukça. Zamanımız da olacak. Size bu arada sosların ve pastanın durumunu göstereyim arkadaşlar. Sosumuz bu şekilde kaynıyor. Bu da bu akşam denediğimiz şarap arkadaşlar. Bir dakikaya da makarnamız hazır olacak arkadaşlar. Onun için de bir süzgeç çıkarayım hemen. Pastam hazır arkadaşlar. Hemen ortamı süzüyorum burada. İstiyorsanız suyundan da biraz ayırabilirsiniz. Ama ben gerek duymadım. Benim sosum iyi kıvamda. Süzüyorum. Hemen soğuk su. Soğuk su olayına kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Evet, şimdi pastayı sosla beraber buluşturma zamanımız geldi. Makarnayı ekliyorum. Ben genelde maşa kullanıyorum. O güzel oluyor. Güzelce sosla beraber makarnanın beraber karışmasını sağlıyorsunuz. Çok öyle alengirli bir olayı yok yani. Fakir pastamız hazır arkadaşlar. Al sana puttanesca'nın kralı kanka. Hadi hep beraber tadalım arkadaşlar. Puttanesca'm hazır. Sizler için tadacağım. Şu anda çok sıcak. Böyle bir iki dakika falan soğutacağım ufaktan. O arada şarabımızın yeniden tadına bakalım. Abi buram buram toprak kokuyor ya. Bu ne biliyor musun abi? Madrid'e yeni gelmişsin. 10 dakika önce cüzdanı çaldırmışsın meydanda. Bir bakıyorsun telefonda tokatlamışlar zaten. Cipsler içinden geçmiş. Orada ufak bir restoran var, gidiyorsun oraya diyorsun ki abi cüzdanı çaldırdım. Cebimde de telefon yok. 5 kuruş da param yok. Bana bir Allah rızası için bir pasta, bir makarna bir şey. Bu abi de geliyor sana bu makarnayı veriyor. Yanına da bir kadeh şarap böyle rehoa yapıyor sana güzel. Ondan sonra sen başlıyorsun bulaşıkçı olarak garsondur, restoran müdürüydü. Ondan sonra işte restoran İspanya'nın en iyi 100 restoranından bir tanesine gidiyor. Başarı hikayesi falan anlatıyorsun. O pasta, bu pasta işte kanka. Öyle bir pasta. Mükemmel bir pasta. Bu arada arkadaşlar her şeyin sonu olduğu gibi bu episodda, bu bölümde sonuna geliyor. Bana bu bölümde eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra pişirmemi istediğiniz bütün tarifleri benimle paylaşabilirsiniz. Yeni bölümde görüşmek üzere. O zaman ne yapayım ben kanka? Bölüm bitti. Ben bu şarabı içeyim. Siz bu bölümü izleyin. Ne yapayım o zaman? Gideyim ben. Hadi görüşürüz haftaya.